Man er Encarnacao, kíka vinstra megin, kíka fær boltan, ein gegn Söndru en Klódís Perla, aftur með meistaralega tæklingu, kíka ensam með boltan og gerir endanlega út um þennan leik og kórunar frábæran leik sinn, kom inn á sem varamaður í seinni hálfleik og gjörsanlega breytti gangi leiksins. Plás sem portugalska liði hefur Tatjana Pinto og býður bara róleg sér hvert Klódís Perla þar að fara Klódís Perla nær að bjarga þessu Sara Björn nærrið í líka en kíka yfir vefu og róleg og klárar þetta